kok dicalik ka badan diri jantan balabi cukup pun indah pandayung tata di dua hati jaleka samsai di lamun calik ka badan diri jantan balabi cukup pun indah pandayung tata di dua hati jaleka samsai di lamun usah
kebasembuhan haroknya denai nan mencintui mengadi mamilihannya batin terseso indah kau mungkin cinta tak
imbau denai siang jo malam de hidui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna de hidui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna.
tarimo kabar jauran nanti kampung pasan mandeh menyuruh pulang. Semakin larut menerima kabar nan urang sampaikan mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan juga batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untuk nan buruk pintu lain pulang ritih dan sayui salam dipinta hinonan di boy mandekan dua balahan badan nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna.
perantauan dan coba bertenggang kasanak sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subarang denai menangi mengatai diri untung nan buruk pinto lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan, ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subarang denai menangi mengatai diri untung nan buruk pinto lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan.